Raz, dwa, trzy. Pytanie moje jest, czy kuń się obalo? Witam was, moi drodzy, najdrożsi. W czerwonym swetrze, z czerwoną gąbką. Zmieniłem trochę ustawienie kamerki, dodałem ramkę, rozwijam się, prę cały czas do przodu. I wreszcie jakaś nowa gra, żebyście nie powiedzieli, że kanał zamienia się w kanał H1 i vlogów. Nie no, nie dlatego akurat. Słuchajcie, gierkę dostałem, otrzymałem. Dzięki Izdin jeszcze raz bardzo serdecznie. I co, to jest gra ARK Survival Evolved. Survival Evolved. Czy jakoś tak, w każdym razie o co chodzi? Żeby przeżyć i nie dać się zjeść dinozaurom. A oprócz tego to jest to podobne dość do, nie wiem, Rasta, The Forest, no gry w tych klimatach. Tworzymy sobie tu postać, tylko ten czat mi się wyświetla, ja bym go nie chciał widzieć. Nie wiem, czemu mi się wyświetla przy tworzeniu postaci. No można robić backowe takie rzeczy generalnie, typu... Nie, zróbmy backową postać póki co. Jak wam się spodoba gierka, będziemy grali więcej. Zrobimy wielkie ręce, bardzo długie, bardzo wielkie. Wszystko mu zrobimy takie ogromne. Tak, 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 tak. To ma być człowiek generalnie potężnego formatu. Jak graliście w Far Cry'a, to być może skojarzą wam się mutanty, co tam były, te Far Cry'owe. To one mniej więcej coś takiego wyglądały. Shouldery takie, tako klata, tako szyja. Wszystko ma być duże, wszystko. Wszystko. To ma być potężny człowiek, nie znający strachu. O wielkiej albo nie. O malutkiej główce. Okej, już wygląda dobrze. Zrobimy go w kolorze... To w dzisiejszych czasach nie wolno takiego człowieka zrobić. W sumie wszystko rasistowskie. Niech będzie czerwony. Czerwony, zboczony, agresywny... Syba. Albo niech będzie bardziej po polsku Seba. Great New Survivor. I teraz budzimy się. Ło! Niczym po najtragiczniejszym kacu. Moje oczy. Nic nie widzę. Dosłownie nic nie widzę. Czy nie powinienem już coś widzieć? Jestem. Żyję. Moi drodzy, żyjemy. Tekstury się jeszcze nie Triceratops łazi. Ręka swędzi, żeby było dawane w żyłę. No. I moi drodzy, jeżeli nie mieliście jeszcze kontaktu z tą grą, to wokół niej narosło dużo, że tak powiem, kontrowersji. Między innymi to, że jest to jedna z najgorzej chyba zoptymalizowanych gier, jakie ten świat widział. No i... Wiecie co, powiem wam tak, nie jest to opinia bezpodstawna, no... O już! Powiedzcie, że... Nie zrobiłem tego pięknie. No, gra nie jest zoptymalizowana dobrze, gra działa dość słabo, nawet na mocnych konfiguracjach. Moje opcje wyglądają, aha, tego możecie nie widzieć. Triple buffer medium, view distance medium, anti-aliasing low, postprocess low, cienie na medium, tekstury na high. No i Full HD. I mam jakieś, no... W tym momencie myślę będzie te 30 FPS-ów, ale niewiele więcej, nie? No może więcej trochę niż 30. No, przywykłem, myślę, że większość z was przywykła również do FPS-ów co najmniej 60, nie? Także możecie być tym trochę wstrząśnięci. No gra wygląda ładnie, naprawdę, niektóre tutaj jak się przyjrzeć. Jakość tekstur, piachu i tak dalej, można coś zbierać, nie, tu nic nie ma. Czy jakość tych dinozaurów, no one się zachowują trochę dziwnie. O, tutaj mamy ptaka Dudu, możemy go oczywiście zaszlachtować i z niego sobie zdobyć, o, deszcz pada, potrzebne nam, że tak powiem... Piękny on jest, to jest naprawdę... Te stwory są wykonane pięknie, czy on mnie... Wild Male Trike. Nie no, cudownie, patrzcie, wow, naprawdę. Dopracowane to jest przepięknie. Nie wiem, co to jest za silnik dokładnie. Gdzie słyszałem plotkę, że to jest Unreal Engine 4, ale tej plotki, żeby nie było, nie potwierdzam, to jest niepotwierdzone info. Jest mi zimno, muszę znaleźć coś ciepłego, dobra. Ja tutaj wszedłem sobie na serwer taki, gdzie zaraz mnie ktoś pewnie dojedzie na T-Rexie i mnie zjedzą. W ogóle wybaczcie mi, że odruchowo ja cały czas patrzę tam. Przestawiłem sobie kamerkę stąd tu.
i to mi wprowadza taki mały, jak to go dają anglojęzyczni, commotion. Tutaj trawa się pięknie rusza. No, wygląda to, znaczy całokształtowo nie ma jakiegoś, nie urywa dupy może. Znaczy wiadomo, to do ustawień wysokich to wymaga Titana, nie? No, ja nie mam Titana, ja mam 970 GTX, także wygląda to tak, działa no bez szoku, ale spoko, idzie pograć. Dobra, Fiber, Azulberry trzeba zbierać, żeby jeść. W ogóle zaraz wam pokażę pewną ciekawostkę. Czy mogę tu coś, jakieś drzewo z tego sobie? Tutaj potrzebujemy właśnie craftować sobie przedmioty. No tu jest nasz ekwipunek. Co możemy sobie skraftować? Na razie nic. Te rzeczy się odblokowuje tutaj. Mamy tak zwane engramy, czyli takie jakby, z tego co rozumiem, po prostu no, schematy. O, schematy. I za engram points, czyli po prostu exp, odblokowujemy sobie, możemy sobie odblokowywać te rzeczy. Tutaj jest tam level dopiero, wiadomo, potem już 20, 25, 30, no i to już naprawdę wysokie potem, żeby jakieś bariery odblokować. No i co? Wyspa, dinozaury, tutaj jest bodaj 40 graczy na tym serwerze. Nie wiem co to są te te łone, te ciulstwa. Bo jak już mówiłem, albo nie mówiłem, to jest mój pierwszy raz, no może nie pierwszy raz. Grałem w to chwilę na live, ale nic więcej. Także wszystkie rady są mile widziane. W ogóle nie wiem ile w tej grze zagoszczę. To zależy też w dużej mierze od was. Czy wam się to będzie podobało. To są moje... Tam ktoś leży. O, jak tu gra zaczęła źle chodzić nagle. Tu ktoś leży. Nieprzytomny. Jak go będę tak bił, powinno się... A on jest nieprzytomny. Tylko powinno się z niego mięso mi zrobić. Przynajmniej tak się robi ze zwierzętami. Dobra, z ludźmi chyba nie. Z ludźmi chyba raczej najwyraźniej nie. No i o co tu w ogóle chodzi? No z tego co wiem, trzeba robić to, przeciw czemu był pan Korwin-Mikke. Żreć i przeżyć. Po prawej stronie mamy takie wskaźniki, tam... Tu ktoś sobie bazę wybudował. Wygląda to tak jak wczesny Quake trochę. Wczesny Quake, późny Gierek. Co to jest? Aha. To jest supply crate. Nie wygląda to jak supply crate, raczej... Nie wiem, zwiastowanie Najświętszej Maryi Panny. Czy coś takiego, no dobra. Tutaj sobie wywalił bazę, Bangkok style. Opa Gangnam style. Dobra, idziemy do lasu. Jest nam zimno, potrzebujemy ciepłego ubrania, ale ubrania raczej sobie nie skraftujemy, nie mając... nic. Tak mi się wydaje. Wiecie, problemem tej gry, problemem działania tej gry, optymalizacji jest, mam wrażenie, to, że nawalili tutaj pełno liści, pełno trawy, pełno cieni, które i tak ja mam ustawione na niskie. Wszystko się rusza, jeszcze pada deszcz, łażą dinozaury, łażą ludzie i no... Ciężko, żeby to mogło wyrobić. Także nie dziwię się tak bardzo, że to wymaga tego Titana, powiem wam. Nie dziwię się jakoś szczególnie. No zresztą sami widzicie ile tutaj tego wszystkiego jest, nie? Dobra. You are tired. W ogóle, czekajcie, czy uda mi się wam coś pokazać? Tak, proszę państwa, ten dźwięk to był właśnie gist. Zrobiłem kupę. Kupa, która tu leży. To jest human feces, czyli ludzkie gówno dropped by Seba. Czy widzieliście coś takiego w dowolnej innej grze? Ja nie. Mogę nawet własne gówno podnieść. Nie pytajcie. Proszę, nie pytajcie. Po co mi te gówno i co można z nim zrobić? Mam nadzieję, że mi powiecie. Tam napiszecie raczej. Tam łażą jakieś aligatory. W ogóle jakie brzydkie kolory się zrobiły, czaicie? Jakbym pewnie ustawił, jakbym miał Titana, to by to wyglądało cudownie, ale ja mam tylko GTX 970 i piątkę. Także nie jestem, że tak powiem, targetem
jeżeli chodzi o wymagania sprzętowe tej gry. Powiem wam, przeglądałem tak sobie wcześniej YouTube'a i nie znalazłem ani jednego YouTubera, komu by to chodziło w najwyższych detalach płynnie. Tu w ogóle ktoś jakieś rurki wbudował, wygląda to jak jakieś nieudaczne podejście do bazy. No, gra jest, powiem wam, dziwna. Gra jest dziwna, trochę wydaje się jakaś taka szalona. Jakby nie do końca wiadomo o co łazi. Tam łazi jakiś krokodyl. No to wiadomo o co łazi, o to, że łazi tam krokodyl. Nie spotkałem jeszcze tutaj żadnego wroga. Dinozarły! Teraz tutaj kojfnę pewnie ze zmęczenia. Bo tutaj generalnie da się obalać drzewa. Mam wrażenie, że za dużo mówię słowo generalnie. Trzeba coś sobie będzie zaraz zjeść. Wow, level up! Od zbierania różnych tych dostaje się level upa. Byćcie świadomi. Dobra, zbieramy, wszystko zbieramy. Wiem, że da się takie palmy tutaj ściąć, ściąć. O! Taką palmę jak tam jest na dole. Spróbuję tam dojść i się nie zabić. Dobra, trochę tylko. Zabiłem się tylko trochę. Spróbuję teraz sobie to ściąć. To mnie boli w rączki, ale... I am injured. Wiem. Jak mi mało życia zostało. Połamałem se kość w ogóle rzekomo. Dobra, to sobie zjemy. To już można zjeść. Consumable. Wszystko co jest narkobery. Tego nie jemy. No drugs. Keine Drogen. No i co? I bierzemy sobie teraz tak. Ten gramy i kupujemy na przykład... Aha, nie zaakceptowałem sobie level upa. Co sobie mogę zrobić? Pójść w życie na przykład, tak? No i mam 8 punktów. Mogę sobie na przykład tak. Receptura na schemat na siekierę, schemat na przykład koszulę i schemat na powiedzmy, nie wiem, galoty. No. Aha, to jest 3, a ja mam 2, no to nie mogę, sorry. To tyle, co możemy zrobić. I teraz craftables i na przykład tutaj ile potrzebujemy rzeczy. Na siekierę zrobiłem kupę. Znaczy obesrałem się, bo sam nie zrobiłem, nie? To jest pochodnia. Na siekierkę potrzebujemy jeszcze jedno krzesiwo i 7 takich z drzewa tych tulingesów. Wiecie o co łazi, if you know what I mean. Dobra, to już mam teraz jeszcze jedno krzesiwo potrzeba. Najpierw trzeba sobie prawdopodobnie do krzesiwa zrobić kill off, czyli trzeba zebrać kamienie jakieś i wszystko zbierać co jest po drodze generalnie. Tego mnie nauczyli na live jak grałem. Dobra, podnosić... Czemu nie mogę tego podnieść? A mogę zrobić kupę? Not ready to defecate yet. Jeszcze nie gotowy, żeby zrobić kupę. Wiecie, zrobić kupę to nie jest tak łatwo, to się ino tak wydaje. No, mejoberry, fiber, ale ja bym potrzebował... O, kamień. Aha, okej. Ej, wyskoczył mi komunikat po... Equip and... appropriate... What? Stop that. That's silly. Dobra, mogę sobie skraftować teraz kill off. Wybornie. Dobra, pyk, spoko. I teraz bierzemy go sobie tutaj. Mamy kill off. I teraz patrzcie, walimy w skałę. I mamy teraz krzesiwo. Dobra. Teraz włazimy sobie do craftables i... Nie mogę jeszcze zrobić. A, krzesiw trzeba aż 3, okej. Walimy dalej. Same kamienie z tego... O, 2 krzesiwa. Aha, ja w ogóle zaraz z głodu wykituję. Lol, ja bym musiał coś za... Wód. Ej, widzicie to co tam jest? Dobra, zdycham z głodu, muszę coś zjeść, bo będzie zaraz kaplica. Medioberry.
Żerej, żerej. Armabery. Tak, żeby przeżyć przynajmniej chwilę. Idziemy zobaczyć dinozaury. W ogóle jakie... Lol. Straszne. Wyglądam strasznie. Tam są dinozaury, ja chcę do dinozaurów. You are dehydrated, find some water, fast. A tam wodę, ja chcę dinozaury zobaczyć przed śmiercią. Wy byście nie chcieli przed śmiercią zobaczyć dinozaurów? Bo jak w Jurajskim Parku się poczułem. Ej, one są gotowe do użytkowania, te dinozaury. Ja to w ogóle coś tak naspawnowali tego tutaj. Jak to ma dobrze działać? Lol, 2 klatki na sekundę pewnie w tym momencie. Czy one, czemu one nie działają? One są takie... Można tego? Aha. T-Rex level 102. Lol, a on co chce? On chyba jest aktywowany, mi się wydaje. Ej, a jakbym na przykład takiego... Ej, tu hopek jest! Wat? Lol, kuku. Zrobię ci... O, on przyjechał na tym T-Rexie! Ja mu zrobię dużo kuku teraz. Czemu on nie ginie? On mnie miał na jednego szlaga. Najdrożsi, moi mili, to było ARK Survivor Evolved. Survival Evolved. A mi nie pozostaje nic innego, jak rzucić tutaj napisy końcowe charakterystyczne i powiedzieć tak. O co chodzi w tej grze? Powiedzcie mi, jak przeżyć, jak w nią grać, żeby być dobrym. Chcę być dobry. I tyle, lecę, trzymajcie się. No szczelno. O.